Pamirsa, kasus terkonfirmasi positif ring Kabupaten Buleleng kantos mangkin durung nyinahang penedunan. Kakantenang kasus aktif inucap akehan rauh saking klaster kulawarga. Kasus aktif ring Kabupaten Buleleng kauningin sayan nincap. Kawentenan kasus-kasus terkonfirmasi anyar sane nincap punika kapanggih salami pamargin PPKM darurat sane nglantur dados PPKM level 4. Wilangan kasus rata-rata akehan rauh saking klaster keluarga. Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Putu Agus Suradnyana matutang, yening kahanan kasus ring Kabupaten Buleleng akehan saking klaster keluarga. Punika mamargi sangkaning ipun meneng ring jero salami PPKM. Yening adiri keluarga wenten sane keni COVID-19, janten virus corona sida nglimbak ring wewidangan ipun masayub. Asapunika taler akeh krama sane nenten kayun nglaksanayang isolasi terpusat, yadiastun pemerintah sampun nyiagayang genah karantina majeng krama sane madue gejala ringan. Anut ring data tanggal 4 Agustus warsa 2021, wilangan pawewuhan kasus ring Kabupaten Buleleng sampun kantos 138 kasus antuk 15 diri padem. Analisa tadi memang klaster keluarga sekarang yang mendominasi. Keluarga. Jadi, maaf, ini mungkin karena PPKM di rumah terus, masalah ini semua pada, semua kena di rumah. Sampai ke anaknya juga jadi terpapar. Ya, mudah-mudahan ini bisa kita selesaikan dengan cara-cara yang harus edukasi kepada masyarakat. Besok kita akan coba edukasi lewat camat-camat bahwa mereka harus bisa mengambil langkah-langkah preventif terhadap penularan COVID ini. Nampenin kahanan inucap, Suradnyana ngaptiang majeng krama mangda setata yatna-yatna, utamanipun nincapang malih disiplin nglaksanayang protokol kesehatan, luire nganggen masker sane patut, ngwajikin tangan wiadin nyaga jarak. Komang Yuda, Bali TV.